مخلصين بقراءته. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, нилъер ахираб заманалда гӀемераб гьаб диналда жаниб буго батӀи-батӀидаб течениеби, батӀи-батӀидал данде ккунгутӀи. Цояс гьабулеб гӀамал цогидасе бокьулеб гьечӀо, цогидас гьабураб гъовасе данде кколеб гьечӀо. Щивав чияс ахӀулеб буго жив витӀарав вугин абун. Кинавго чиясе бокьун буго живго витӀаравлъун вихьизе. Цинги гъоб жинца гьабулеб гӀамал шаргӀалда битӀунищ гъоб бугеб, мекъищ гъоб бугебали гъулъул хал гьабичӀого. Хал гьабуразулги гъоб жиндирго нафсалъ ахӀадухъе, жиндиего данде кколеб хӀалдухъун гъобехун цӀан, цояс дубехун цӀан, гьадинан гъоб дин лъаларел, нилъер диналъул вацал, гьединго диналъул яцалги лъугьунел руго хӀакъаб нух гъуде инкар гьабун. Щай инкар гьабулеб буго? Щайгурелъул гъоб хӀакъаб нух, гъоб хӀакъаб нухалда ругина абулел гӀадамал, гъоб шаргӀ гъузухъ балагьараб мехалдалъ, гъузул шаргӀалда рекъараб гӀамал бихьичӀого букӀиналъ. Нилъеца мисалалъ бицун шаргӀалъул хӀукмаби, адаб гьабизе кколила гьадинан, кӀудиясул адаб гьабизе кколила, гьитӀинасул хӀурмат гьабизе кколила, зулму гьабизе бегьуларила, бахъизе бегьуларила, чӀвазе бегьуларила, бикъизе бегьуларила, цинги дуниялда хадур лъугьине бегьуларин бицунеб буго нилъеца гъоб. Гьанже гьаб нилъеца бицараб мехалдалъ, гьанже гъулъе гъоб нилъеца бицарщин жолъе далилалги рачун, гъулъе хӀужабиги рачун, гъоб нилъ битӀар нухалда рукӀин лъазе. Гьанже гъола рикӀкӀадгӀан ругел гӀадамал балагьулел руго нилъехъ нахъасан. Ва бугищ гьас абураб къагӀида, гьас абураб жо битӀараб бугебищ? Гьас абураб жо битӀараб батанани, значит, гъов чи вукӀине кколаха хӀакъаб нухалда чӀар, Къуръан-хӀадисалда нахъа вугев чи. Щайгур гъос гъов живго витӀарав вукӀиналъ Къуръан-хӀадисалъа далилал рачунел ругелъул. Гьанже балагьулел гъол рикӀкӀадгӀансан, нилъ рокьулел цоял рукӀун гъуза гьоркьосан, нилъ рокьуларел цогидалги рукӀунел руго. Нилъеде данде ругел тушбаби цогидалги рукӀунел руго. Кидадай нилъер ошибкаби ккела, кидадай нилъ гӀодоре ккела, кидадай нилъ накабатӀи ккела. Цинги гьагъадиналги рукӀун гӀадамал. Гьанже гъол балагьараб мехалдалъ, нилъеца бицарабги, нилъеца гьабулебги, гъузул пикруялда рекъон, гӀаммаб халкъалъул пикруялда рекъон, яги дин жеги лъикӀана бичӀчӀичӀеб, дин бокьараб агьлуха, лъикӀаб, лъикӀлъи бокьарал, ну, жеги рагӀа-ракьан щун дин бичӀчӀичӀел. Гьанже гъузул пикруялда рекъон, гъоб нилъеца бицараб жо, гъулде гӀамал гьабулел нилъго рихьулел гьечӀо дузда рекъон, дузул пикруялда рекъон. Щай гъоб гъудин кколеб? Щай гурелъул кӀиго жоялдалъун. Яги нилъеца гьагъаб бицараб жо мекъи бицун, гьечӀеб жо бугелъун бихьизабун. Яги нилъеца бицараб битӀун бицун, битӀа бицаралда гӀамал гьабичӀого. Лъабабил буго жеги цоги гъудин гъоб ккеялъе, нилъеца битӀарабги бицунеб, битӀаралда рекъон, гъулда рекъон гӀамалги гьабулеб, амма дузда батӀайсахъ бичӀчӀун, жудудаго бичӀчӀаралда рекъон, гъоз нилъе выводал гьарулел руго, валлагь, гьел ругила, цинги гьадинго хабар бицун чин абун. Или гьединаб ситуация буго, диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб. ГӀемерал руго гӀадамал, гьабила жоги тӀагӀун, кодоб гӀарацги букӀун, жодорго бизнесги билълъанхъулеб букӀун, гъоб бизнес хӀалтӀизабизе гӀадамал гъолги рукӀун, гьанже гьабила жоги лъугӀун, киналго балагьулел руго диниял чагӀазухъе. ТӀокӀаб гъозда бадир къан руго диналъул бицунел гӀадамал. ГӀалимзаби хӀисабалда ратаниги, мутагӀилзаби хӀисабалда ратаниги, яги диналъул церехъаби хӀисабалда ратаниги, гьагъазда хадур лъугьун руго киналго. Гьелъие меха нилъеца гьабизе кколеб щибха бугеб диналъул чагӀаца, нилъеца гьабизе кколеб буго, нилъеца бицунебги, гьабулебги кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола, гьагъаб жо рекъон букӀин. Бокьун дуца гӀемераб бице гъо, бокьун дуца дагьаб бице. Бицараб хабар, бицараб жо рекъон хӀаракат бахъизе ккола. Нагагь гъо мекъи бичӀчӀун батани дов чиясда, Нилъеда гьикъараб, нилъеда суал гьикъани, валлагь, гьеб бакӀал дун мекъиги ккун вуго, гьеб бакӀал дир ошибкаги ккун бугоин абун, мукӀурлъизеги, гьебги, гьелъеги, бахӀарчилъиги цинги гӀезе ккола. ГьечӀунани мекъи вукӀинги лъан, гуринха гьадинаб букӀана, гуринха дудин букӀана абун гьединаб харбал рицун, цинги гъоб жиндиего оправдание гьабун, дов дандиясда мекъи бичӀчӀун буго, дов дандияв имаха квешав вуго, дун лъикӀав вугин абун, гьединал жал гьаризе лъикӀаб букӀунар. Гьалаб дица бицараб картина буго жакъа къоялда жаниб нилъер диналъул вацазда, яцазда гьоркьоб. Гьанже гьелда гьоркьосан гьаб жакъасеб цӀалул буго, тӀехь буго, имам Ал-ГӀали Къарин ам ХӀанафи мазгьабалъ кӀудияв имам вуго. ХӀадисалъул гӀелмуги бугев, фикъгьиги бугев, адабги бугев, хъатирги бугев, бичӀчӀиги бугев, загьирияб гӀелмуги лъалев, жанисан рекӀел гӀелмуги, гъобги бичӀчӀарав кӀудияв имам. Гьесул буго шархӀ, муридина абурун лъеда лъалаха, мурид кинавго каждый второй час кӀалди абулеб буго, муридила, муридзаби, муридзаби, муридзаби. Гъов щив кколев гъов? Щив чи кколев гъов? ХӀакъикъатал гъов щив кколев гъов? Кинав чи кколев гъов? Гьел гьединав чи хӀакъикъаталда Аллагь тӀалаб гьабизе, Аллагьасул цинги шаргӀалда рекъон хьвадизе къватӀив вахъарав, цинги жинда гӀелму малъулел ругел, гӀелмуги магӀрифатги малъулел гъудинал имамзабазда жив нахъ вилълъарав чи, гьев чиясул кинал рукӀине кколел сифатал, гьев кинав чиясде абулеб гьеб муридин абун. Муридин абуравщинав чи гьелда гьеб цӀаралда гъоркь вукӀунищ гъогъодинав гъов? Гьеб жо буго жакъа нилъер гӀемерал гӀадамаца чӀамулеб жо. Гьанже нилъ ав имамасухъ гӀелеккила. Цинги гъоб хӀакъаб нух букӀуна цо хӀакъаб жо кьезе кӀунгутӀиялъ. Гъоб хӀакъаб жо кьезе кӀвечӀеб мехалдалъ, гъолда рекъонги хьвадичӀеб мехалъ, гъоб кинабниги гьагъаб гӀелмуго гъолда тӀад мохъ цӀалеб гӀадатги букӀуна гъоб. Гьединлъидал дие бокьун буго цо-цо гьел имамзабаца рицарал, имамзабазул гьез шархӀ гьабурал, кинав чи кколев гьев, щив чи кколев гъов, гъосул сифатал щиб бугеб, гъосул адабал щиб ругел, гьеб жоялъул хӀакъалъулъ цо дагьабго цинги бецен гьабизе, нилъго хӀакъаб нух, нилъедаго хӀакъаб нухги лъазе, имамзабаз араб нухги кквезе. Гьел имамзабазул кӀалдиса нилъ кӀалъанани, нилъ мекъи кколаро. Нилъерго кӀалдиса нилъ кӀалъанани, нилъ мекъи ккезе рес буго. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته على خاتم النبيين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Аллагьасе реццги гьабун, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасде салаватги битӀун хадуб, гьас абулеб буго: «ИгӀлам, дуда лъай. أرشدك الله, Аллагьас мун битӀараб нухалде ккезе гьавеяв». Аллагьумма амин абизе ккун лъецо. Аб дугӀа гьабулеб буго, зарани гьаб тӀехь хъварабго, чамалиго 200, 300 сон цеве вукӀарав хъварав чияс тӀехь буго гьаб. Гьеб мехалдалъ, гъос хъвалеб, гъос абулеб буго, Аллагьас мун битӀараб нух тӀов витӀизе гьавеяв. Зарани нилъер дугӀа гьабулеб буго, щив чи вугони гьаб жиндир хъвараб гьаб тӀехь цӀаларав чи, Аллагьас гьеб битӀараб нухалде, хӀакъаб нухалде гьев тӀов витӀилаха БетӀергьан Аллагьин абун. Нилъецаги амин абилаха, Аллагьас гьесул дугӀа Аллагьас къабул гьабунги батаги. Цинги Аллагьас гьесде гьаб тӀехь хъвалаго щиб рахӀматал, щиб цӀобал рещтӀун ратаниги, гьел рахӀматалги, гьел цӀобалги, гьеб гьезул хӀал, состояние букӀун чиясул гъоб, къватӀисан загьир букӀун, жаниса хӀал букӀун батӀи-батӀила. Гьединаб лъикӀаб хӀал Аллагьас нилъедеги бахинеги гьабеги. ИгӀлам, дуда лъайла, أرشدك الله, Аллагьас мун битӀараб нухалде тӀовитӀегияв, أن كل طالب لشيء, бокьараб цо жо тӀалаб гьабулев чи. Фикъгьи тӀалаб гьабулеб букӀа, хӀадис тӀалаб гьабулеб букӀа, Къуръан тӀалаб гьабулеб букӀа, бокьараб тӀалаб гьабулев чи, لا بد له, чара гьечӀила гьесие, أن يعلم ماهيته, гьеб щиб жо гьеб бугебали, гьеб лъазабичӀого. Щиб жо гьеб кколеб? Къуръан лъазабулеб, Къуръан щиб жо бугеб? Къуръаналъул гӀелму щиб жо бугеб? وحقيقته, гьеб хӀакъикъат. Ну, реальный къагӀидалъ щиб жо гьеб жо кколеб? Щиб гьелъул хӀакъикъат бугеб? Гьеб лъачӀого рес гьечӀила. حتى يتكامل الرغبة فيه, гъоб лъай тӀалаб гьабулеб жо, дуца дуе къваригӀараб жо, дуца гъудин лъазе гьабунанани, унго-унгогаб гъира-шавкъ лъугьунила гьагъаб дуца тӀалаб гьабулеб жо, жеги тӀалаб гьабиялдаги, жеги гъорлъе ккеялдаги, жеги гьеб жо продолжать гьабун дальше иналдаги. Лъалеб гьечӀунани, нилъеца абулаха кидаго, мадрасада вачӀине кканани, цо гӀалимчиясухъе цӀализе ине ккани, гьав мутагӀалимас кидаго абун нилъеца, изучать гьабизе ккола гьав мадраса щиб бугеб? Кинаб мадраса гьагъаб бугеб? Гьагъаб мадраса бачунев чи щив? Гъолъул директор щив? Гъов кинав чи? ЛъикӀав чийищ гъов? Квешав чийищ гъов? Гъоб гӀамал бугев чи, гӀамал гьечӀев чи, имаха, изучать гьабизе ккола цин. Гьагъав изучатги гьабун хадусан, уже якъин лъараб меха, гьагъаб жиндего данде кколеб къагӀида гьадав чи вугин абураб меха, гьеб меха ине ккола гъове, гьагъас абураб жо гьабизе ккола, гьадав беццав, дов канлъи бихьулев чияс, беццав чияс гьабалде хӀетӀечӀе, гьабалде хӀетӀечӀен абураб меха, гъуса дандеги гаргадичӀо, гъос абурабги гьабун. Беццав чи кинав вилълъунев? Канлъи бихьулев чияс хадув. Гъуса бихьуларелъул гвандулги, гъуса бихьуларо гьаб рагӀалги, гъуса бихьуларо цин данде бачӀун хӀайванги. Гъуса цадахъ вугев чияс абула, гьанив гӀанкъа, дуве гӀанкъа, гьанив вилълъа, дуве вилълъа, амма беццав чи вугелъул гъов. Жо лъаларев чи вукӀуна беццав чияс мисалалда. А жо лъалев чи вукӀуна канлъи бихьулев чияс мисалалда. Гьелъ гъов канлъи бихьулев вукӀин, гъов ракӀ чӀун вукӀин ккола гъов беццасул, гьав дида цадахъ вугев чи, дун вачулев чи, гьав вуго канлъи бихьулев чи. Гъов изучать гьабизе ккола гъов. Амма гъов жинда канлъи бихьулев вугин абун абурас нахъе гъов беццав ватанани, кӀиев беццав цадахъ вилълъун, кӀиев цадахъ тӀаса гъоркьин гуро гъов, кьурулъ гъоркье рехун. Гьелъ мех гъов хадув вилълъунев чиясда лъазе ккола гьав цеве вугев чи канлъи бихьулев чи вуго. Гьединго мутагӀалимазе лъазе ккола, гьав цеве жиндир руго гьав мугӀалим, гьав чиясда канлъи бихьуласа лъала гьав проходить араб жо буго. Гьеб гъос малъадухъе хьвадулев вукӀин гъов. Гурин, эб щайин гьадин бугеб, эб щайин дудин бугеб, идинищин букӀине кколеб, гьагъал данде гаргади гъуба данде кколаро. Щай, дуца изучать гьавун вугелъул гъов, дур ракӀ чӀун буго дутӀаса цӀикӀкӀун гьагъав чиясда лъалина абураб жо. Гьеб гъос абураб жо хьвадун гъудин ине ккола. Гъудин ине кканани, дусаги божизе ккани, цин гьадав чи изучать гьавизе ккола. Гьанже гьанибги абулеб, нилъеца лъазабулеб гӀелму, бокьараб гӀелму, цин гьагъаб изучать гьабизе ккола, щиб гьагъаб бугебали гьикъизе ккола. Гьагъаб гьикъун лъан ракӀ чӀараб меха, цо гьеб меха дальше ина, гьагъаб гӀелмалъ малъадухъе хьвадулев вукӀин гъов. ولا يصح, бегьуларин абулеб буго гьас. لأحد, цониги чиясе, أن يسلك طريق, бокьараб нух кквезе, кинаб нух кквезе, الصوفية, ракӀ бацӀцӀадал гӀадамазул нух. Ай, гӀелмуялда гӀамалги рекъарал, гьаб дуниялалдасан ракӀги жодор борчӀарал, бичӀарал, квер хӀалтӀулеб бугонаниги, щибниги дуниялалдехун рокьи гьагъаб рекӀелъги гьечӀел, Аллагь тун батӀидаб жо, батӀидаб мурад къас жиндир жодор рокӀелъги гьечӀел, Аллагьасе гӀололъун хӀалтӀулел, Аллагьасе гӀололъун хьвадулел, Аллагьасе гӀололъун цинги жодоца гӀамал гьабулел, гьединал гӀадамал араб нух, бичӀчӀана гури, кквезе бокьарав чиясе гьеб кквезе бегьуларила, حتى يعرف عقائدهم, гьел гӀадамазул гӀакъидаги лъачӀого. Гьезул кинаб вероубеждение бугеб? Гьезул кинаб къагӀидалъ гьезул Аллагьасда божилъи бугеб? Кин гьезул представление бугеб? Гьезул иманха, иман гьезул кинаб бугебали, гӀакъида кинаб бугебали? وآدابهم. Гьезул адабги лъачӀого, гӀакъидаги лъазабуна, валлагь, битӀараб, шаргӀалда рекъараб, агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀакъидалъул гӀадамал руго гьал. Гьанже хадуб балагьана, гьадаб Къуръан-хӀадисалда рекъараб адабалъул гӀадамалги руго. في ظاهرهم, къватӀисеб загьиралда рекъон. ШаргӀалда рекъон гӀадамалда бихьул бакӀас гӀебеде. وباطنهم, рекӀелъ жанибги. КӀалалъ бокьа-бокьараб бицин рес буго. Амма ракӀ букӀин бегьула, ракӀги букӀин ккола, гьадаб кӀалалъ бицараб жода рекъон. Нилъеца абула хӀасад гьабизе бегьуларо. Зависть букӀин бегьуларо бусурманчиясул. Абулеб буго кӀалалъ, амма зависталъул цӀун буго гьаб жаниса ракӀ. Дудаго варща дурго одноклассник, однокурсник. КӀиялго цо мадрасалъ лъугӀарав чи, гьадав чи вахъун вуго имамлъун. Гьадав чияс лъугьун руго гӀемерал МутагӀилзаби, гъосул лъугьунеб буго мадраса, дуде данде билълъунеб гьечӀо гьагъаб диналъул нух. Гьанже лъугьунев вуго гьав, кинила гьадаса данде лъугьуни, кигӀан лъикӀ хӀаракат дица бахъаниги, дида данде билълъунеб гьечӀила, дуса данде билълъунеб бугила гъоб. Гьанже байбихьулеб буго дуса нахъаса кӀалъазе. Дусухъ бугебщинаб жоги нахъе ун, гьадаб кинабго жо дихъе бачӀун анищин кколеб буго дида ракӀалде. Гьеб мехалъ щиб ккараб дир? Дир загьир буго шаргӀалда рекъараб къватӀисан, амма жаниса рахъ, гьаб дир ракӀ буго доб хъурмил гӀадаб къванкӀараб. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахират заманда рукӀине ругел гӀадамал, цинги доб чахъдал квас гӀадинан хӀеренал кӀалзул рахъалъан, берцинаб хӀеренаб хабар бицун, берцин мацӀ бицун, амма ва къулубугьум, гьеб заманалъ, ахир заманалъул гӀадамазул ракӀал рукӀине ругила къулубу зиаб, бацӀазул гӀадал ракӀал, хъурмил гӀадал ракӀал. Доб хъоморалъ, гъолъ жо чӀвала, чахъу чӀвала, гъолъул биги чӀамула, бакӀ-бакӀалъ жоги тӀола, гъодин гъобги тун цогидалда речӀуна гъоб. Цо жоги чӀван гӀорцӀин гъоб кваналаро, гъолъе къваригӀун главный жо щвара-щвараб чахъаби чӀвали букӀуна гъолъ. Цинги гьалда кӀал чӀван, дулда кӀал чӀван, главный жо зарал гьабулеб букӀуна гъоб. Гъоб гьетӀасаги квешаб букӀуна гъоб, хъоморин абулеб. Гьале гьагъадин бацӀилги хъурмилги гӀадал ракӀал ругел гӀадамал рукӀине ругин абун буго. Амма тӀасан кӀалъалеб мехалда, ох, машалла, Аллагь, вагӀза гьабизе микрофон кодоб щванани, гьагъасаса лъикӀав чи гьечӀо. Амма цадахъ хӀежалъ щванани, Аллагьас цӀунаги хусласа. Цинги. Аллагьас гьедин гӀамалас нилъ цӀунаги, диналъул вацал. РукӀуна гьедин гӀадамал, рукӀинчӀан аз абилароан гурого. Гьаз бицунеб жо буго хӀакъаб жо. Гьелъ нилъ цо пуланав чиясда хадув вилълъине кканани, цо пуланаб къавмалда хадур рилълъине ккани, гьадаб къавмалъ, гьадаб гӀадамазул гӀакъида цӀехезе ккола. Кинаб гӀакъидалъ гьадал чи ругел? Кинаб адабалъул гьадал чи ругел? Загьиралда рекъон кинал гъов ругел, гӀадамазда цебе хьвадиялда гӀаскӀурха. Гьединго жаниса рахъ, жалго жода тӀуругеб мехалдалъги, ракӀ гъузул кинаб бугеб? Унго-унго букъа лъикӀлъи бокьулеб ракӀищ гьадазул бугеб, яги гӀадамазе квешлъи бокьулеб ракӀищ гьадазул бугеб? Аллагьасда хурхаб ракӀищ гъузул бугеб, яги гьаб дуниялда хурхаб ракӀищ гъузул ракӀ бугеб? Гьабги букӀин ккола, лъазе ккола нилъеда гъо. На. Ва яфгьама, гьанже жеги дуза хадур рилълъине кканани, бегьуларила нахъ рилълъине щиб гьабизегӀан? Ва жинда бичӀчӀизегӀан итлакъатигьим фи мухӀаваратигьим. Гъол кӀалъалеб мехалъ гъозул рагӀаби тӀахьазда, масала, цеве гьечӀев чи вугонаниха, цере умуму заман, жакъа заманда гьечӀеб цере рукӀарал имамзаби ратин, гъозул тӀахьал цӀалулаго, яги гъозу заманда ругонани, гъоз бицунеб хабар, хабар кӀалъай гьабулаго, гьагъазул рагӀабазул мурад бичӀчӀичӀого. БукӀин бегьула цо рагӀи кӀиго батӀайсахъ бичӀчӀизе рес бугеб. Гъусул мурад батӀайсахъ, дуда бичӀчӀар батӀайсахъ. Гъусул букӀин бегьула шаргӀалда рекъараб мурад, гъобго рагӀи дуца хӀалтӀизабизе бегьула, ва гьело шаргӀалда рекъечӀеб бицун бугелас мекъаб жо абулеб бугин абун. БатӀайсахъ бачин бегьула. Гьагъаз бицунеб хабар изучать гьаризе кколила, гъозул рагӀабазул мурадал. Ва ягӀлам, гьединго бегьуларила нахъ рилълъине, гьеб, цинги Аллагьас лъалеб, халкъалъул ракӀбацӀцӀалъиялда тӀад хӀалтӀулеб къавмалда хадур щиб гьабизегӀан, гьез жодода бичӀчӀизегӀан истилахӀатигьим, гьезул истилахӀ. ИстилахӀ букӀуна щибаб гӀелмалъул жинди-жиндир дожо букӀуна. Цинги прямой рагӀиги букӀуна гъозул, цинги гъоб рагӀиялъул кӀиго, щибаб рагӀиялъул, щибаб терминха, гъозул букӀуна кӀиго батӀияб. Цо загьиралда рекъон бугеб, цо цогидаб магӀнаги букӀуна гъолъул. Гьанже, масала, какин абураб жо, загьиралда рекъон прямой магӀна гьабулеб бугони, гъоб ккола дугӀа. Саллайтуин аб, дица как байин абураб жо гьанже. Саллайтуин абураб жо магӀна битӀун прямой магӀна гьабулеб бугонани, гъолъул магӀна ккола дагӀавтуин абураб, дица дугӀа гьабунин абураб жо. Амма саллайту дица как банин абураб жо, шаргӀалда рекъон щиб жо кколеб как? Как буго, жинца ниятги гьабун, Аллагьу акбаралдалъун жив жанив лъугьунев, салам кьеялдалъун жив къватӀив лъугьунев. Как ха нилъер, цинги алхӀамги цӀалулев, рукугӀги сужудги бугеб жо. Бикъулго цо рагӀиялъул буго кӀиго батӀияб магӀна. Гьеле гьединал гъозул фи каламигьим, гъол кӀалъалеб мехалдалъ гъозул истилахӀалги лъазе кколила. ХӀатта ясихӀа лагьу, гъусиеги бегьизе, щиб гьабизе, أن يحذو حذوهم. Гъол арраб нухалда гъуза цадахъ вилълъине. ويقفو أثرهم, гъуза хадурги рилълъине. Гъоз лъурра-лъурра хӀетӀ килъун батаниги, гьагъа лъурра хӀетӀ, гьагъазул хӀетӀе тӀадги лъун гьагъадин гъуза хадув вилълъине. في أفعالهم, гъоз гьабураб гӀамалалъулъги, وأقوالهم, гъозул рагӀабазулъги. Ай, гъоз гьабураб гьабун, гъоз абураб абун. Гьеб жо букӀине кколила. Гьединаб жо лъугьине ккани, гьаб цебе бицаращинаб жо изусат гьабизе кколила. فإنه من كثرة المدعين, щай гъос гъоб абулеб бугеб, диналъул вацал? Щайгурелъул гӀемерал ругила, хӀакълъунго рукӀин рес бугила. ГӀемерал гӀадамал муддагӀинал. ХӀакъикъияб агьлу гуреб, ну, эдиназасан ругина нижина абун дагӀба бали халкъ. МуддагӀинал дагӀба баличиха. Гьелел дагӀба баличи вукӀинагӀан, вукӀин бигьулила, جهل حال المحقين, гъол муддагӀиялги цере лъугьун, хӀакъикъияб агьлу лъалари. Гьанже, масала, букӀуна цо пуланаб бакӀалда къватӀир гӀадамазе рихьулел гӀалимзаби рукӀуна, гӀадамазда рихьуларел гӀалимзаби рукӀуна. Гьал ракӀалде ккезе бегьуларо гӀадамазда, гьал цохӀо къватӀир рихьулел гӀалимзаби ругин, тӀокӀаб рихьулареб бакӀалъ гӀебе цониги гӀалимчи гьечӀина абун. Гъол рихьулесан анцӀунаха цӀикӀкӀун гӀелмуги бугеб, гъварилъиги бугеб, бичӀчӀиги бугеб, лъайги бугел рукӀин бегьула дора нахъа рахчун ругел, тӀепун ругел. КъватӀирлъиги загьирлъиги бокьуларел нахъа хӀанкъан чӀарал цебехъанлъи гьечӀел. Гъо церехъанлъун ругезул рукӀин бегьула, гъо нахъа хӀанчӀаралсан, анцӀу бутӀаялсан, цо бутӀа гури жодохъ, гъо магӀрифатги, гӀелмуги гъобги лъай гьечӀеб. Гъодин жо букӀин бегьула. Гьединлъидал гъол муддагӀиял гӀемерлъараб мехалдалъ хӀакъикъат бахчула гъо. Квешлъи цӀикӀкӀараб мехалдалъ, гьанже росулъ, квешаб росуна кинаб росдатӀе абулеб? Гьал наркоманазул росу бугила гьаб. Гьал чӀвадарухъабазул, киллеразул росу бугила, гӀадамал чӀвалел чагӀиха, арасги кьун гӀацухъ гӀадамал чӀвалел. Гьезул росу бугила. Гьаб цо пуланаб наркоманазул росу бугила. Кинаб росулъуги щинав чи гуро наркоман вукӀунев гъова. Ва вукӀуна, гъуза гьоркьоса цо кив хунщаниги щибаб авалалда цо-цо наркоман вугеб мехалдалъ, гъузул заралги гӀемерлъараб мехалъ абула, гьав чила наркоманазул росу бугин абун. А гъо нарком гъусаса анцӀугӀан лъикӀал, цогидаб росулъ гьечӀел гӀадал лъикӀал гӀибадат ругел, гӀамал гьабулел гӀадамалги рукӀин рес буго гъора жани рахчун ругел. Гъол рихьичӀо сундалъун, гьале гьал цере лъугьан гьазул квешлъиялъ, гъузул лъикӀлъи къватӀиб загьир гьабичӀо. Дозул квешлъи гӀемерлъараб мехалдалъ, гьазул лъикӀлъи кӀвечӀо эхеде бачӀине. Гьединго гъоб суннатаб жо кида къолеб, бидгӀа гӀемерлъараб мехалдалъ. БидгӀа бугоха суннаталда против бугеб жо. Гьаб бидгӀаби гьаризе гӀемерлъараб мехалдалъ, гъоб жо лъикӀаб жо квешалъун, гъоб квешаб жо лъикӀаблъунги бихьун, лъикӀаб жо квешалъунги бихьараб мехалдалъ, гьеб мехалъ гъоб квешаб жо лъикӀаблъун гӀадамаца гьабизе гӀемерис байбихьараб мехалъ абула, суннат ккурав чиясда, ва гьабила цо бидгӀа гьабулеб бугила гьанже гьас. ГӀадаталда рекъон гьечӀила гьав. Гьав росу цо рахъалъа бугила, гьав вугила хал цогидал рахъалъа инев. Гъов инев вукӀун хӀакъаб нухалда. Гьаб росу гӀемераб квешлъиялда хьвадараб мехалъ, квешаб гӀамал гъоз гьабураб мехалъ, суннатги гъоз гӀемерасе тараб мехалъ, гъолъул бакӀалда гъо магӀруфаб жоялъул бакӀалда мункараб жода хадур гъол лъугьараб мехалда, гӀадаталдаги жодоца жодорго рачӀаращинал жалда хадур. Гьанже гьаб суннаталъул агьлу дагьлъараб мехалда, аб къун букӀуна, доба цо букӀуна бергьун. Гьеб мехалъ кӀоларо гьал суннаталъул агьлуялда эхеде рахине. БетӀер вахин бегьула кӀоларго. БетӀер бахараб мехалъ кьабула гъода ботӀролъ гъо гъоркье чӀайин абула. Дов ралъдалъ, доб чордон вачӀун чи эхеде бетӀер бахараб мехалъ чунтӀизавулев вукӀуна гъов. Щай аб къуватаб бугелъул, гьадагӀли гьитӀинаб лъимер лъадалъе кканани, гъос гъо вахизе кӀоло гъосда гъов, гьадин кверги цун гъважан чӀезе кӀоло гъов. Гьале гьагъадин чӀезе була гьаб бидгӀа чагӀаца, агьлу суннаталъул агьлу гъоба жаниб. Щай, берци-берцинаб каламалдалъун, гьеб мехалъ жал ритӀараб нухалда ругин абун ккезеги гьабун. Или гьединаб жо ккараб буго жакъа къоялъ. Цинги гьаб нилъеда бихьулеб ахӀвал-хӀал. Ва бицунев чиги, дов цо гӀалимчияс абудухъе, щай гъоб гъудин бугеб? Щай гъол гӀадамаца гӀалимзабазда хадур нахъе рилълъунарин абулеб бугос? Щайгурелъул бугила кӀиго жо. Бицунев чи гъапулго вукӀун, РагӀулев чиги кьижун вукӀунха. Ва гӀенеккарав кьижун вуго гъов. А бицунев дун, мисалалъе, дун бицун вугелъул, дица бицун вуго дир гьаб ракӀалда бугебги, цо сапатаб гьабулеб гьечӀо. Дица, дида лъалеб дица бицараб жо, цо не то букӀин. А дун хӀалев вуго гъодинаб букӀин. Жаниб кӀев рагӀи гъобги цолъуларго буго. Элъ мехо дир гъоб гьабичӀеб меха асар ун бечӀо рекӀелъе. РекӀелъе асар ичӀеб меха гъобги кьижиларищха? А бицун лъугӀуларо авгоги меха жо кидалъизе гӀайн аничӀа кьижунха къанщу берогун. Гьеб меха гьечӀо пайда. АхӀтӀел вугоха. Дов цо шагӀирас абудуха: «Унади, унади, валакин ла хӀаята лиман унади». АхӀтӀел вугилаха жо, ахӀтӀел вугила. Цинги гьаб гьабе, гьаб лъикӀаб буго, гьаб квешаб буго, гьадинаса вукӀа, гьадин вукӀун, ахӀтӀел вугилаха жо. Гъолъи ахӀтӀел вукӀун, хварав гӀадамат, валакин ла хӀаята лиман унади. Амма жо ахӀтӀолев чи гӀадин цохӀониги чӀаго чи гьечӀила гъов. ГӀи-боцӀад гӀияда цевеги лъугьун мун вагӀза гьабизе лъугьани, щиб жо букӀун дур? ГӀияца щиб, хӀайваналъ щиб гӀазаб босизе дуца? АхӀтӀел вукӀинаха мун. Гьеб хӀал буго жакъа гӀадамазул, жакъа гӀалимзабазул. Гьал гӀалимзабазул просто, гьанже гӀурус мацӀалда абуниха, жалко гурищ гъоб абулеб. Жалина абунаха гъоб жиги ракӀ унтараб хӀалха, гьедин хӀал лъугьун жакъа. Бокьарав гӀалимчиха, гӀелму хӀакъ кӀалъал ватан, обязательно гьагъасда хабар бицун чӀолел гьечӀо цогидал. Гьеб жо квешаб жо буго, диналъул вацал. ЦӀаларав чи, гӀалимчи, бокьанасул гӀелму кӀудияб букӀа, бокьан дагьаб букӀа, Аллагьас кьураб букӀуна чиясул гӀелму. ШаргӀалдасан чи кӀалъалеб меха, гьагъав хӀангутӀи, гьеб жо буго опасный жо. Гъов хӀалареб хӀисабалда кӀалъазе гъовги бигьиларо. БитӀун кӀалъалев гъов ватани, дуй вокьичӀунаниги, хӀакъаб нух абулеб бугес битӀараб нух абизе гъов цогидаса кӀвезе ккола гъов. Дов Мусалиматул Каззаб вукӀанаха авараг заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жо авараг вугин чӀарав чи. Дос хъвалаха аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кагъат. Мусалимат аварагасдасан МухӀаммад аварагасухъе йикӀан кагъат хъвала гъос. Гъос абула, давайда нилъеца гьаб, нилъер гӀаскӀу буго гьаб гӀарабаха, гьал кӀиде рикьизе. Бащазе дуй тилила, бащазе жиндихъ тейила ал. Но бащазул гӀарабазе мун вукӀинилаха, халкъалъе мун вукӀинила авараг, бащазе халкъалъ жо вукӀин аварагин абула гъос. Гьебмаха гъодинал жал гьарула, ахиралда чӀвалаха гъов, Мусалимат чӀвала дов ВахӀшияс. ВахӀши лъалагури, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул имгӀал ХӀамзат чӀварав вукӀана гъов. Гъов гъодинаса лъугьараб мехалъ гъосул квешлъи цӀикӀкӀараб мехалдалъ, ал гӀадамазда абула гъос Мусалиматида хадур рилълъарав, явни къад гьереси чи вугелъул гъов, гьерсихъан вугелъул гъов, авараг гурелъул вугев. Жиндихъеги цо-цо аятал рещтӀунеги абун, «Аль-филу мал-фил ва ма адрака мал-фил» никӀам цо жал гӀунцӀул рукӀула гъос хъванха. Цинги Суратул Фил гьечӀищха нилъер, Суратул Фил буго. Цинги гъолъ эмаха жиндихъеги рещтӀунел гъол, Аллагьасул рахъал вахӀю жиндихъеги рещтӀунел абун цо гъодин жал байбихьул бугос. Ва пилалъула лагьу хуртӀумун тӀавилун ва занбун къасирун абун доб. Гъолъул цебесеб къалалха, халата къалалги ругел, къокъа рачӀги бугин абун цо гӀадна жал гӀунцӀизе лъугьуна гъол. Гьанже гьасда абула гьав цогидас, гьав гъусулго чияс абулаха, гъусда гӀаскӀу лъалеб, гъусул хӀал лъалеб. Яре, дуда лъалеб бугин мун гьерсихъанлъун вукӀин. Явни гьерсихъан вугила мун, гьев гьерсихъан мун вукӀин лъараб мехалдалъги дуца чӀайла гьедина жал гӀунцӀулел. Духъе вахӀюги рещтӀунарел, мун авараги гурила, эмахадалъ. Мун гьедина щайин абун. Эма гъос абулаха, жиндие гьадина жуги авторитет тезе бокьун бугила. Именно МухӀаммадихъищила халкъ билълъин кколеб хадуб, жинда хадубги билълъин бокьун бугила жинда халкъин абун. Гьанже гьеб гъусул, гьанже гьал нахърилълъаразда абула. Я нужеда лъалев вугила гьадав чи гьерсихъан вукӀин. Нуж щай следовать гьарулел гьав Мусалиматида нахъа, Мусалиматул Каззаб гьерсихъанха. Дов хӀакъав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммадги жахӀалго тун, гьерсихъан гьав Мусалиматида хадур щайила нуж рилълъунел. Гъосул тухумалда гӀагарлъиялда абула гъоб. Гъоз щиб жаваб кьола? Гъоз абулеб буго: «ВацӀцӀадав МухӀаммадидасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакъаб нух ккола гьев МухӀаммадидасан гьерсихъан жодорго Мусалимат вокьулила жодой». БичӀчӀул буги? Гъозул росулъа чи гьечӀищха? ХӀакъав чи вуго гьав пуланав чи цоги росулъан. Гьав азул росулъа вуго гьерсихъан. Ас абулеб буха, хӀакъав гьев ватаниги, гьав гьерсихъан гьав нижеравго вакьид. Гьедин жо бигьуларо, гьеб буго Мусалиматил Каззабил агьлуялъ дусте абураб жо, гьедин нилъеца абизе бегьуларо. Ва гъов жодохъав вугев чи мекъаб нухда гъов ватанани, гьав чияр росулъ вугев чи витӀараб нухда ватанани, щай дусда нахърилълъунари гъол? Мун мекъи вуго, диналъул вацин, гъов росулъа чиясда абизе ккела, мун гьав витӀарав дусда абизе ккела, хӀакъаб нухда нахърилълъине ккола гъов. Тухум-кьибил балагьун, росу балагьун, район балагьун, нилъер Дагъистан балагьун, гьаб дуниялалда гьечӀин Дагъистаналда гӀадин гӀалимзабин абизе бегьилищ нилъеца? Нилъеца изучать гьарун гьечӀогури, гьаб дунял сверун нилъеца бугеб. Кив ватаниги, дова вахчун ватара гӀалимчиги. Довги иш нилъеда лъан вугин, нилъеца гъудин абизе бегьуларго гъудин абизе. Ва гьалагъаб кинабгун абураб жо абизе бегьила, нилъер Дагъистан, гьаниб гӀемераб лъикӀлъи буго, бугезеги буго гьеб хӀакъикъаталда. Дидаги лъала гьеб букӀин гьаниб. ГӀемераб лъикӀлъи буго нилъер Дагъистаналда, гӀемерал гӀарабиязе Аллагьас кьечӀеб. Къуръан рещтӀиналдалъунги, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вахъиналдалъунги, доб КагӀба рукъи авараг гӀалайгьиссалату вассалам мажгит доб букӀиналдалъунги Аллагьас дол кӀодо гьарурал руго дол. Додин буго дузул кӀодолъи. Ну, додинан дол кӀодо гьаруниги, гъуза жаниб бугеб гӀемераб гӀамал буго, нилъерги Дагъистанда нилъ ругонаниги, нилъер гьаниб гӀемераб нигӀмат буго, тӀокӀлъи буго, цӀикӀкӀел буго гьаниб, дузе кьечӀеб, дузуда жакъа къоялъ гьечӀеб. Гьеб жо инкар жагьилав гурев чияс инкар гьабуларо. Буго гьеб, ну гъолъи магӀна кколаро, хал нилъ лъикӀаргун дуцӀасин абураб. Дуца абураб жаваб кьезе ккеларищ? Дуда щиб лъаби гъо лъикӀав вугин абизе? Дун лъикӀав вугин абизе бегьуларо. Дунин рагӀи абур дубегӀан тезе кколаго. Дунин абун кколаго, Дагъистан лъикӀаб бугин, бищун лъикӀаб бугин абунани, гъо дун лъикӀав вугин абур гӀадаб магӀна кколаго. Руго Дагъистаналдаги лъикӀал гӀалимзаби, лъикӀал имамзаби, лъикӀал шайихзаби, лъикӀал мутагӀилзаби руго цогидаб бакӀалдаги. Кисивав цеве кколев гьеб нилъеда лъалар, гьеб Аллагьасда лъала. Нилъееги, нилъехъеги дузухъеги рещтӀараб цо Къуръан буго, цо хӀадисги буго. Гьеб Къуръан хӀадис бичӀчӀизе, нилъеда малъизе нилъее ритӀарал гъолго имамзабиги руго. ЧӀахӀиял. Аллагь. Гьанже абулеб буго ас, гъол муддагӀиял гӀемерлъараб мехалдалъ, лъерго бакӀалда русун даб цо-цо шархӀ хала гьабун кколеб буго, шархӀ хала гьаби гуро гъоб, цо дагьаб бичӀчӀи мухӀканлъун, гъодин жо лъаларев цӀияв чиясдаги, рагӀарасдаги, цо дагьаб бичӀчӀи кьелъи цо дагьаб шархӀ гьабулеб буго, цинги нужеца гӀайиб гьабуге гъолтӀа. Гьанже гъол муддагӀиял гӀемерлъараб мехалдалъ, дагӀбабал гӀемерлъараб мехалъ, хӀакъикъияб агьлу жагьиллъулила, гъол лъачӀого хутӀулила, гъол незаметный хутӀулила гъол, рахчун хутӀулила нахъегӀан. وفساد الفاسدين إليهم يعود. Гьанже гъол квешал чагӀазул баракат гьечӀолъиги, дол лъикӀал чагӀатӀиги щулила гъол. АзтӀе кӀалъалел руго, гъол квешал гӀалимзаби адидну кӀалъалел руго, гъол хӀакъикъиял гӀалимзабатӀи гъозтӀеги щулила гъобгу тӀири. Лъечакъа бихьулеб бугелъул гъоб. Хадубги, ولا يقدح في صلاح الصالحين. Гьанже кин бугонаниги, гьагъаб гъозтӀе тӀаде тӀири щунин абун, гъол лъикӀал чагӀазе гъозе кколеб заралги букӀунарила, гъозе къварилъи букӀунарила гъоб. Ай, масала, диналъул вацал, нилъер лъалаха гьанже гьаб дида тӀад буго, гьаб хъахӀилаб кьер буго гьаб. Гьаб хъахӀилаб кьер гурин, дуда тӀад хъахӀаб кьер бугина, нуж ахӀтӀананиги, дида лъаларищ гьаб хъахӀилаб букӀин? Дида лъалеб бугуро гъоб. КигӀан нуж ахӀтӀаниги, дие гъолъул щиб зарал бугеб? Щекъер мукъурухъ бакъвазегӀан ахӀтӀел нужги рукӀинаха, гьеб хъахӀаб буго, хъахӀаб бугин абун. Дунги гӀелеккун чӀун вукӀинаха, дида лъалеб аб хъахӀилаб букӀин. Гурин гъоб хъахӀилаб букӀин доказать дун нужее гьабизе лъугьин вуго, дун дир гӀакълу гьечӀелъул буго. Нужедаги бихь лъалеб буго аб хъахӀилаб букӀин. Дидаги лъалеб буго. Ну, нужеца дун гъожо гьабулеб бугоха, божизавулев гурила эб дуда тӀад бугин аб. Дов маларусадил мазгьабалда гӀадин дос абун буго цо кӀудияб гӀадамал данде ракӀар бакӀалда абун буго, щибниги гьечӀеб бакӀалда. Нуж гьаниб щиб гьабулеб ракӀарун абун буго, дуба рагӀалда бугеб доб гӀадамазе садакъа-хайрат бикьулеб бугин дуре, имаха доб нужего подаркаб рос айин абун буго, киб бугин абун, дуба бугин абун цо рахъ бихьизабун буго. Гьа, асдаги божун ун вуго дол. Цоял тӀаса цоял хадур ине байбихьун буго рекерун дуре. Гьал кинабниги халкъ ине байбихьараб мехалдалъ, вагь, асдаги ракӀалде ккун буго, ну, на самом деле, хӀакъикъаталда, БукӀинеги бегьунин дуба добин асги бабигун дуда хадув векеризе. ГьечӀеблъи лъананиги, гъусда хадув векерун вуго. Гъулъухъего гъов, лъикӀав чиясда гӀемерав гаргадун, мун квешав вуго, мун квешав вуго, мун квешав вугин абиялъ. Аллагь, на самом деле вуго ден жо квешин аб, гъудин ракӀалде ккезе бегьула гъоб, гьедин ккола гъоб. Гъодина ракӀалде ккезабизе махщел бугелги рукӀун гъоб, фантазия гӀунцӀизабизе бажарулеб. Цинги кӀал пасихӀал, амма ракӀ жагьила, Аллагьас гьезаса нилъ цӀунаги. Аллагьас гьезаса нилъ цӀунаги. Гьанже ас абулеб буго, фанабдау аввалан, гьанже нилъеца абулеб буго ав. Имамас нилъеца гьанже аввалан тӀоцебе байбихьизе бугила, бизикри мазгьабихим, гьезул мазгьаб рехсеялдалъун, гьел араб нух рехсеялдалъун. Гьел араб нух щиб нух бугеб? Нилъеда лъазехъа гьел кинал чагӀи гьел ругел. Жакъа Аллагьги рехсолел. Аллагь рехсезеги бокьарал. Гьаб дуниялалъе ракӀги бичӀчӀарал. Маха, зугьдалдехун, дунял теялде гӀадамалги ахӀулел. Гьав дитӀаса лъикӀ, дитӀасан къадарав гурев чи гьечӀо гьаб дунял ракьалдинаб ракӀалде ккун гьагъаб нух ккурал. Агьлуллагьи, Аллагьасул агьлу, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат ккураб агьлу, асхӀабзаби рукӀараб агьлу, гьагъадинаб агьлуялъул нух кинаб гьеб бугебали, гьел нилъеда лъанани, нилъги гъобго нухалде рилълъинарищха? Гьебмехалъ ас абулеб буго, фи асли игӀтикъад, тӀоцебе нилъеда лъазе кколеб буго гьадав чиясул вероубеждение. КигӀан кӀудияв гӀалим вугонаниги, гӀакъида мекъи гьадасул кканани, гьеб жо буго опасный жо, Аллагьас цӀунаги. ГӀакъида бугоха боржи, Аллагьасда боржи, Аллагьасул сифатазда боржи, авараг гӀалайгьиссалату вассалам ритӀухъ гьави, гьев авараг гӀалайгьиссалату вассалам нилъеда бицун бачӀарабщинаб жо, ахир къиямасеб къоялда хурхараб, нилъгун хадуб букӀунеб жо, гьагъаб жолтӀа боржи. Аллагьасул сифатал, кинав вуги Аллагь, гьесул сифатал кинал руги, качестваби кинал руги гьесул, гьеб кинабго жо лъазеги ккола нилъеда. Гьеб мехалъ гьагъаб жолда нахъги рилълъине ккола, гъолго араб нух нилъеда бичӀчӀизеги ккола. Гьанже ас абулеб, нилъеца рехсезе бугила гьеб тӀоцебе, гьеб гӀакъида. Гьанже гӀакъида бичӀчӀараб мехалъ гьел гӀадамазул, значит, нилъеда лъала гьеб хӀакъаб нухалда рукӀин. Гьанже кӀиабил изучать гьабизе буго гъузул гӀамалалъул, гъузул адабалъул. Гьаб Къуръан-хӀадисалда рекъараб бугищ гьезул гӀамал? Батани, нахърилълъине ккола. ГьечӀищ, нахърилълъине кколаро. Дов Абу Язидил БастӀамияс абун буго, кӀудияв имам вуго гьабго агьлуялъул. КӀудияв имамас абун буго, чиясул нуж балагьила чиясул гӀамалалъухъ. Гьесул гьеб гӀамалги нужеца борцила Къуръан-хӀадисалда. Гьеб Къуръан-хӀадисалда гьев чиясул гӀамал рекъон батичӀунани, доб зодоса гьанир ралъдада тӀад вилълъунев ватаниги гьев, лъадатӀаса гӀебед вилълъунев гьев вугонаниги, хӀинчӀ гӀадин воржун унин нужеда гьев вихьаниги, гьесул кинабниги гӀамалги, гьесул рагӀабиги къадалъ речӀчӀейила гьеб. Я резун тейила гьев цебеса. Гьев вугила цинги гӀадам махсард кколев колдун гӀадав чи. ХӀакъикъат гуреб жо бихьизабулеб буго гъос. Гъосул воржанхъиги, гъосул ралъдатӀа вилълъинги, гъоб дие щиб гьабизе, доб Къуръан-хӀадисалда рекъон гъов гьечӀунани. Гьедин абун кинавниги имамас. Имамул Жунайд вуго, гьебго агьлуялъул кӀудияв имам. Гьес абун буго, цинги гьаб тӀарикъатуна, гьаб нилъер нух, мабниятун гӀалал китаби ва сунна, гьеб бараб бугел Къуръан-хӀадисалда. Гьеб Къуръан-хӀадисалда бахъараб жо гьениб гьоркьоб батани, фалайса мин тӀарикъатина, гьеб кколаро ниж ругин нух. БичӀчӀана гури. Гьединлъидал нилъеда малъулеб буго гьал имамзабаца, фикъгьиялъул имамзабаца нилъеда малъула къватӀисеб каки чуризе кколеб къагӀида, кӀал кквезе кколеб къагӀида, хӀеж гьабизе кколеб къагӀида, загьирияб нух. Гьал имамзабаца малъула, гьадаб къватӀисеб черх Къуръан-хӀадисалда рекъон хьвадизе дол имамзабаца малъараб гӀадин, гьаб жанисеб ракӀги добго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул гӀадаб иманги, долго асхӀабзаба араб нухги, дузул гӀадаб гӀакъидаги, дузул гӀадаб Аллагьасда боржиги, дузего гӀадинан Аллагь вокьиги, дузего гӀадинан рихарав жо Аллагьас гӀоло рихинги, гъоб нафс гьечӀолъиги, хӀасад гьечӀолъиги, гьаб рекӀелъ жаниб гӀемераб гъваридаб жо буго гьаб. Гьаб ккола жаниб буго ралъад, жаниб ралъад гӀадаб жо буго гьаб ракӀ. Ралъадищ гӀемераб бугеб, ракъдалъищ гӀемераб бугеб, лъида лъалеб? Ралъад гьечӀищха? Океанал руго, мореби руго, гьанир гӀорал, лъарал руго, цинги хӀорал руго. Гьаб дуниялги буха, ракьги буха, бакъвараб ракь. Ракьищ гӀемераб бугеб гьабсагӀат дуниялалда? Лъимищ гӀемераб бугеб? Лъим гӀемераб буго, гьечӀищха? Дица бичӀчӀизха, нилъеда, нилъ гьитӀинал чи руго, лъим бичӀчӀиз бицун буго. Гьагъадина гӀадаб жо буго гьаб. Гьаб къватӀиса загьираб гӀелмуги, гьаб жаниса гӀелмун абуниги, гьедина гӀадаб жо буго гьаб. Жаниса гӀелму гъваридаб ралъадалда жанир руго доб, гъоб изучать гьабун бахъунар, гъуре тӀиндеги щоларо гъол жиги. Гъоба жаниб бугебщин изучать гьабизе лъугьуна, гъол жиги лъугӀун гьечӀо гъоб. Гьедина гӀадаб жо ккола гъоб, нилъеда бичӀчӀиялъе бицун буго. Гьедина гъваридаб гӀелму буго гьаб рекӀел гӀелму. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам щибин абун бугеб? «Ат-такъва гьагьуна», гьалев Аллагьасул хӀинкъи, жанаб дин ккелищ битӀун, лъабго нух абун буго. Бугищха рекӀелъ нилъер жан Аллагьасул хӀинкъи? РекӀелъ Аллагьасул хӀинкъи бугун, хӀарам жоялъе киналилъ балагьилеб? РекӀелъ Аллагьасул хӀинкъи бугунани, чиясе нахъасан гъибат-бугьтан кинан нилъеца гьабилеб? Аллагьасул хӀинкъин, Аллагь нилъехъ балагьун вукӀин, Аллагьасда дун вихьул вукӀин, Аллагьасда дид гьаб ракӀалде ккараб жо лъалеб букӀин, якъинго гьалаб нилъ ругел гӀадинан ракӀ чӀун, гьедин дур ракӀ чӀолеб батанани, кин дуца гьав чиясе зарал гьабизе дуда кӀолеб? Гьав вуго хӀалтӀуса нахъе вахъине кинаб кӀолеб? Гьагъасул хъизан-лъимал зарал гьабизе кинаб кӀолеб? Гьагъав чиясухъа боцӀи бахъизе, гьагъав чияс чӀвазе, гъов чи жанив тӀамизе кин кӀолеб гьеб жо? Гьеб жо букӀун жо гурелъул гьеб бугеб. Дов имам Ибну ХӀазмин абун вукӀана кӀудияв имам вукӀана гъов, загьири мазгьабалъулха. Гъов, гъосул мазгьаб цо определённый заманалъ букӀана хадуб, гъосда хадур гъоб следователя, гъосда нахъ рилълъарал имамзабаца продолжать гьабичӀого гъоб, гьадин просто тӀахьазда хъван букӀуна, жибго гьабсагӀат гъодинан, гьаб нилъер имам ШафигӀил мазгьаб гӀадин гъоб тӀибитӀун гьечӀо, гъоб паши лъугӀан абизе бегьула. Жуго дов кутакалъ кӀудияв имам вукӀуна дов. ГӀелмуги буго, гӀамалги буго, гъваридав кӀудияв имам вукӀуна. Кутакалъ мискинав имам вукӀуна гъов. Дица мисал бачун буго гъоб, доб заманда рукӀарал гӀалимзабазулха. Гъоб мискинлъун вихьараб мехалдалъ, гьагъавги лъалев, гьагъавги вокьулев чи вачӀуна доб бечедав чиясухъе, рес бугев, дов вукӀуна лъикӀав имам бугев чи. Дуца абула, ле, пуланав чи, гьадав кӀудияв имам, гьадав вуго мискинго, пакъирго вуго гьадав имам, гьадав имамасухъе щай дуца кьолареб гӀарац? Дусухъе щай дуца кумек гьабулареб? Дос абула, гьес босуларила гъоб жиндихъа. А щай вац босуларебин абула гъос, босуларилаха эсин абула гъос. Значит, ав сталкивать гьавун ватилаха дусухъе, дос предлагать гьабула, дос босун батиларо асул гъоб. Ибн гъос абула, ва босулеб жиндихъе кьейила. Жинца кьела гъосухъе. Ас абула, дуда кӀолищ гьесда гьеб босабизе? Гъос абула, кӀолила. Ну, гъодина гъос абулаха, дусулго асулго отношениеги буги, гьудул хӀисабалдаги вуги маха, гъос босилина хьулалда босула. Кьола гьасухъе чамалиго азарго динар. 400 азарго талар, чамал азарха, гӀемерал динарал кьола. Жакъаси чамалиго миллионалде бахарав гӀарац кьола гъосухъе. Ма, гьаб жуг босе, кье гьев имамасе, гьесул хӀажаталъеги цогидалъеги хӀалтӀизабизе. Босун гьагъаб гӀарацги нилъуна дусухъе. ВачӀунаха зияраталъ гӀодов чӀвавса жидер рокъоб бугеб кванай жуги кьола, ахиралда инихъин вугеб мех абула гъос, вала дун гьади-гьадин жо буго, гьаб пуланав гӀарац дихъе кьуна аманаталъ, гьаб жо духъе кьейинаги абун. Гъос абула, лъица кьураб, пуланав чияс кьугьин абула гъос. Гъос абуна, гьес къабул гьабуларин абун. Бицуна гьас хабар гъоса, гъос бицуна, гьас бицуна, щиб гьабунги гьагъаб гӀарац гьас къабул гьабуларо. Гьанже гъоб гӀатӀого тату хварав ав гӀарац босарав чи, вилълъун гъоб гӀарацги босун, тӀавуссун вилълъуна, кив ине ккола ав гӀарацги босун. Дов гӀарац кьур бечедав чиясухъе, асул гӀарац гурелъул, вилълъуна гъоб дусухъе кӀутӀула. Жанив щола гӀодорго чӀун хабар кӀал бицуна, абула, валлагь, гьади-гьадин жо ккана, маха гьаб гӀарац духъе. Досги босичӀо, гьаб дир гӀарацги гуро, гьанже дус дуги бокьараб бакӀалде кье. Дов бечедав, гъов заманалъ имамзабазул рукӀараб бечедал гӀадамаца щиб гьабулеб букӀараб балагье, дос щибина абуро, дос абун буго, гьанже дуца дуги бокьаралъул кье гьеб. Жинца къватӀиб кьураб жо тӀадбуссин гьабуларо. Гьагъаб гущин чамалго миллион гӀарац цо гъурущ нахъе босун гьечӀо гъос. Гьанже дуца дуги бокьараб хвезабейила гьебин абун буго гъосуца. Балагье, диналъул вацал, додинал имамзаби ругеб меха Аллагьги ккурал, Аллагьасул динги ккурал, гъодинаб яхӀги бугеб, къванкӀиги бугеб, мужественный гъодинал имамзаби ругеб мехалъ, доз куцарал бел рукӀун гъодинал бечедал чагӀиги. Гъозу заманалъ гъоза релълъарал рукӀун гъо бечедал. Гъодинал рукӀарал, къартӀ бугел рукӀана гъодинал. Щибниги жода барахщин доб жо гьечӀеб. Дов асхӀабзабазул заманалда имам ХӀасан аль-Басри ватине ккола дида гъов, ХӀасан аль-Басри, гьев ватине кколаха дида гъов. Цинги гъосухъе рачӀун гьасул гьудулзаби, гьалмагъзабиха. Гьанже гъов ватан, гъов рокъов ватуларо, ХӀасан аль-Басри рокъов жанив ватуларо. Рокъов ватичӀеб меха, гъосул рахан батулун нуцӀа, гъозда лъала гъосул рокъов жар хъизанги лъималги руччаби гьечӀолъи. Алцу ункъо-щуго чи вукӀун азул, рагьула гъосул нуцӀаги, гъоб кӀиликӀичӀ бараб, гъоб нахъе босула, жаниги рилълъуна. Ва бабатарщинал кваназе кванала аз, гӀодорги чӀол отдыхги гьабула. Нахъе рилълъун меха цадахъ цо-цо пакеталги росулаха, гъоб. Нилъер заман, нилъер къагӀидалъха. Ну, цадахъ къваригӀараб квинтӀехъги цадахъги босулаха аз. БитӀун гъосул миналасан къватӀир рачӀун мехалдалъ, тӀаде вачӀун вуго ХӀасан аль-Басри. Рукъалъул бетӀергьан. Гьанже гъосда рихьула ункъо-щуго чи рокъос къодиги рачӀине пакетал кодорги ккун. Гьагъазул гьагъаб хӀал бихьараб меха, кутаказ ракӀ бакъвала гьасул. Бадис магӀуги бачӀун гъосул ракӀги бакъвала. Гьеб гъос абула гъозда: «Вагь, имам, нужеца щай гьаб нижеца босарал пакетазухъ, дур рокъорги ун, дур ба квинтӀех кваназе кванан. Идинищ дур ракӀ бакъвалеб бугеб, дур гъобаса рокъосан квинтӀех нижеца босуин?» абун. Гъос абула гурин абула гъос. Гьеб нужеца гьабулеб жо бихьараб мехалдалъ, жинда нужеца жинда ракӀалде щвезе гьабунила доб асхӀабзабазул гӀамал. АсхӀабзабазул гӀамал букӀанила, гъодина жодо ракӀ бащада гьудуласул рокъориги ун, гьагъа бокьа-бокьараб жоги кваналеб, бокьа-бокьараб жоги къватӀиб босулеб. БичӀчӀана гури. Гьеле гьеб жо ракӀалде щвезе бугин абуна гъос. Жакъа хӀисабе дур нилъер гьудулзаби гьечӀев чи гьечӀо нилъер. Жакъа дур ин гьечӀо, дур рокъов жанив вукӀун, рокъов бугебщинаб, лъикӀабщинаб жоги босун, ва рокъов жан бачун машинагун, жо инугила абги бачун, кивалигун ун данде чӀване, дуца щиб абулеб гъосда? Нилъер гьечӀо гьудул, доверие гьечӀо нилъер. Совсем батӀидал чи лъугьун руго нилъ. ТӀом буго нилъер гӀадамазул. Имаха, гъоб, щиб доб абулеб доб, бучка буго. Ну, жанисан цо гьитӀина гамачӀ реханиги жваргъи бахъунеб. ЦӀун гьечӀо гъоб жанисан. Иман буго загӀиплъун. Нилъ руго чӀобогояб, доб бучка гӀадин чӀобогояб, дад гӀадин руго нилъ. Гъоба жани гъоб цӀун лъин цӀураб мехалда, кигӀан дуца гьадин квартӀица буханиги, щибни сас рагӀуларо, гьудул цо метра, 5 метр дуехун ругел чиясда лъикӀана сас рагӀуларо цӀураб бочкида. Амма цохӀо чӀобого бочкида жан цо гьадигӀан гьитӀинаб гамачӀ реханани, гьаб росдада рагӀул сас букӀурго гебего унеб мехалъ гъолъул. Лъел лъалагур гьеб, гьедина руго нилъ. ГьечӀеб жо загьир гьабулеб буго. ГьечӀеб гӀамал бихьизабулеб буго, гьечӀеб жо ккезабулеб гъодинаб бугин абун. Ну, хӀакъикъаталда бугел гъодинал гӀадамал, гъура гъодинан цӀунун чӀун руго, гьалада бакӀ щибниги гӀадамасда чурсотги гьабичӀого. БичӀчӀана гури. Гьедин гӀадамалги рукӀун гьудул. Щибаб заманадаги гьедина рукӀуна, гьедина гӀалимзаби рукӀун, Аллагь лъалеб халкъги букӀуна. Аллагьас гьеб Аллагь лъалеб халкъалдасан нилъ гьарейги, Аллагь гӀемер рехсолел гӀадамаздасанги нилъ гьарейги, гьезда гьоркьосанги нилъ гьарейги, гьединаздасанги гьарейги, гьел рокьулездасанги гьарейги, авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннатги ккурал, асхӀабзабазул радияллагьу гӀангьум нухги ккурал, имамзаби араб, хьвадараб, гьезул гьеб хьвадараб, гьеб нухалдаги ругел, гьезул гӀадаб тӀабигӀатги, гьезул гӀадаб гӀамалги, гьезул гӀадаб рекӀелъ иманги гьедин Аллагьас нилъее кьейги. Аллагьас гьаб тӀехь хъвалаго гьав имамасул кинаб хӀал букӀун батаниги, Аллагьас гьан ахиралдаги абулеб буго, гьеб хӀал нилъее цо хӀал нилъеда Аллагьас чувствоватьги гьабейги, бихьизеги гьабейги, Аллагьас ракӀбацӀцӀадаб гӀелмуги кьейги, цинги гӀелмуялда рекъараб гӀамалги кьейги. Нилъерго агьлуялъе, нилъер хъизаналъе, нилъер гӀагарлъиялъе, шагьаралъе, цинги Аллагьасда хӀинкъарал имамзабилъунги Аллагьас нилъ гьареги. Аллагьас баракат лъеги, нилъер лъималазда, хъизаназда, Дагъистаналда Аллагьас рокьи-махӀаббат, гьудуллъи, гьуинлъи, ракӀ жубай, цоцазехун хӀурмат гьаби, хасго имамзабазда нилъер Дагъистанда ругел, гьезда гьоркьоб гьебги гьабеги, гьоркьобги кӀалъайги, дагӀба-гаргарги Аллагьас гьебги нахъе босун гьелъул бакӀалда, гьебги цолъун, цо квер гӀадин, цо зар гӀадин, цо рагӀида хӀакъаб нухалда Аллагьас нилъер Дагъистанда ругел, гьел гуриги кинабго дуниялда ругелщинал имамзабиги Гьеб хӀакъаб нухалъ Аллагьасеги чӀезареги. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иншаллагь, хадусеб дарсида нилъеца гъузул гьел чӀахӀияб агьлуялъул кинаб букӀар гъузул игӀтикъад, кинаб гъузул букӀар вероубеждение, иншаллагь рахман, дагьа-дагьккун нилъеца бицун. Аб тӀехь гӀадагӀан кӀудияб бугонаниги, тӀасан цӀалу дагьаб буго, нуж хӀинкъуге аб. А нуж херлъизегӀан ани хутӀун абуж гуро абу. Аб жибго кӀудияб тӀехь буго, гъоркье комментарий буго лъугӀимераб. Адул тӀаса тӀерин, иншаллагь, лъугӀила эбги цӀалун Аллагьас гьалда рекъон гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ولإخواننا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام. اللهم انصر النصر. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله.